Yang punya kembang jatuh nih. Kita cari dulu kembang ini. Dagang kembang emang, Neng? Iya, Bang. Gak nyangka ya. Empok dari mana? Mau tahu aja. Apa boleh numpang bertanya? Sudi kiranya, Pak, seiring jalan bersama. Kok abang runya? Apa? Apa kira aye demen? Lah emang. Jadi runya pakai negor sembarangan. Apa kembangnya jatuh? Biarin aja. Biar aye pungutin. Tidak. Pemikan yang paling butuh, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang ekene belum abang antar ke rumah. Lama yang marah. Babe bawa-bawa golok. Ampun. Berani kagak sama babe saya? Agak, Pok. Babe saya mah Ayo galak. coba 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 lagi, Pok. Takut kalau gini mah. Masih Batara. Pok, dari mana? Dari warung, Bang. Apa boleh numpang bertanya? Boleh. Asu dikiranya, Pok, seiring jalan bersama. Kok abang runya apa kira aye demen? Apa punya laki? Jadi nyerunya pakai negor sembarangan. Pok, empok kembangnya jatuh. Biarin aja. Biar abang pungutinnya, Pok. Ya dah. Kok Megan yang paling butuh, Abang Indra yang nganterin. Kembang jatuh di tanah, Apa? sayang ekene belum Musim hujan, becek. abang nganter ke rumah, laki aye bawa-bawa Paling juga golok. Bawa gendang doang, Bang Rama mah. Belum tahu dia, biar kata kecil juga, Bang. Ampun, Bang. Laki saya. Yang punya belakang kembali masih ya. Yang punya kembang jatuh Betul. spesial. Lagi. Pok ajak dari mana, Pok? Apa boleh numpang bertanya? Asu dikiranya, Pok, seiring jalan bersama. Kok abang runya Apa deh? apa kira aye demen? Lah, ah. Jadi nyerunya pakai negor sembarangan. Oh, Pok kembangnya jatuh, Pok. Ambilin dah, Bang. Biar abang pungutin. Boleh. Pok Megan yang paling butuh, Abang Indra yang nganterin. Kembang jatuh di tanah, sayang ekene belum abang nganter ke rumah, babe yang jadi gondok. Di bonus kembali satu tembang bersama Batara Pak Ma. Gedeko bersama Bos Gita Kecap. Studio. Pok dari mana, Pok? Dari depan, Bang. Apa boleh numpang bertanya? Boleh, boleh. Asu dikiranya, Pok, Hah? seiring jalan bersama. Kok abang runya Apa? apa kira aye demen? Emang kagak? Jadi nyerunya pakai negor sembarangan. Sok kenal lu. Pok Mega kembangnya jatuh, Pok. Bagianin aja, Bang. Biar abang pungutin. Kagak usah.